Таатта улууһун карбалаах бөһүлэгер быйыл бастакытын таатта улууһун Уус-Амма нэһилиэктэрин спартакиадата болунаста. Бу сонун тэрээһин казда көлүөнэни спорка уһуйбут Василий Михайлов сырдык кэриэһигэр ананна. Арылыйар уулаах Амма бе ситимниир буус нэһилиэктэн төрүттээх үлээ олох оргуйар үөһүгэр сылдьар дьон көҕүлээһиннэринэн тэрэлибит бастакы спартакиада төрөбүт төлбэга ахтылган иититтен уонна ыччаты билиһиннерэ туһуттан толкуйданан үескэбит. Дьоннор онна оголор бэйбеден каддыргар хибэштер олох уактен. Онна хибэштерин килдерехен онна бу тэрээһин оңорон дьонмутун өрөгөтөгү хайынден. Бу тоохндорове чөл олох катардыгыларын күйүрден. Тэрээчилер баһарыларынан спорт агыс көрүңөр көн көрсүүлерге олохтоохторда болбакка буюс нэһилиэктэн карбалаахтан чымнаайыттан тичимактан төрүттээхтер эми кытыннылар. Үгүс көрсүүнү тоскойбут бастакы күрэ каста көлүөнэ тапталлаа учутала Василий Михайлов сырдык атыгар ананна. Кихи бу ортодойдуга олорон ахар үетигер бөһүлеген улууһун сайдыытыгар кылааты киллерсен күз көмө болан бар жонугар улахан макталы өйөбүлү ылар. Онлук жонор ортолоругар биһиге агабыт Михайлов Василий Степанович барыттан биһиге жекерген олус үөрэбит онна кен туттабыт. Билин бу манда бу бастакы спартакиада келен күрәктәһә турар олар бары үксүләре кин яка йөрәмит олар. Онан бе Василий Степанович макталбыт улаккан. Икки күн устата Уус-Амма логун сергексиппит үгүс көрөчүнү түмпүт спартакиада карбала командата бастан 6 тыгынча сумалак спортивный тренажер комплектин белек тутта. Иккистебит чичимактар штанга, оттон хүстебит чымнайлар теннис комплектарын илже бардылар. Барыттүнөн чалкайды сүрөктемит спартакиада эхил чымнайга болууга. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениете, Таатта.